di channel Kinang Spy Channel. Hari ini aku mau unboxing paket Hot Wheels. Paketnya itu Hot Wheels Batman. Ya, nih ya. Paketnya di sini. Bentar. Ini ada namanya di sini, ada paket namanya. Nggak kelihatan ya, udah nggak apa-apa. Buka dulu ya. Kita buka. Sebentar. Aku bukanya dari belakang, guys. Dari belakangnya. Udah kebuka segini. Kita lanjut aja buka lagi. Udah segini. Wow. God, oh my god. Oke, dilapisi double right. Udah kelihatan. Oke, kelihatan. Kita buka lagi. Tanah sabar. Aku beli di Shopee, kalau nggak salah harganya di situ tulisannya 35.000. Nah, itu ongkirnya nggak tahu berapa. Habis itu pas mau dipesan 70, kok 70, 37.000. Aku udah pengen banget punya yang Batman, terus ketemu di Shopee. Oh my god. Unboxing terus. Buka terus ya, guys. Oh my god. Look at this. Wow. Nah, ini sebenarnya ada banyak banget varian, tapi aku milihnya yang ini sih, soalnya ini bagus gitu kan. Ini Batman-nya. Wow. Dari belakang. Di sampingnya ya gini aja, biasa aja. Ya, kita buka. Wow. Kita baca. Bacanya nanti ya. Wow. Sebentar, sabar, susah. Kita langsung gunting aja ya. Susah nih. Udah mulai kebuka. Yo. Wow, tuh. Sangat kinclong sekali ya, guys ya. Wow. Oke, kita baca dulu. Keluaran 2022, asalnya dari Malaysia, itu metal. Terus itu bentar. Ya sih, udah sih, cuma keluaran 2022 metal. Habis itu made in Malaysia, dari Malaysia, guys. Sangat kinclong sekali ya. Astagfirullahaladzim. Baunya ya bau Batman. Ya enggak sih. Wow, saya sangat senang. Oke, kita akan naruh ini di situ. Tuh, hitung situ tuh. Tuh, situ. Tuh, aku udah punya banyak koleksi ya. Koleksi di situ. Tuh, di situ. Kita akan naruh itu di situ. Yuk, ikutin. Bentar ya, guys. Oke. Nih guys, koleksinya aku di sini. Aku pajang. Oke, tuh. Ya, kita masukin juga. Nah, itu kan ada nih. Kita pengen masukinnya ke sini. Kita buka dulu. Ini kayaknya sama kayak yang Mustang ya, guys ya. Harusnya sih sama, muat, guys.
Tuh lihat, silahkan dilihat. Muat ya, muat. Tuh pastinya di situ. Ini Hot Wheels Batman, ini Hot Wheels Batman-nya. Ini yang berubah air. Coba tonton di YouTubeku, Kinang Spy Channel. Situ ada. Aku udah upload ini. Berubah warnanya jadi apa? Dari kuning jadi apa? Dilihat aja. Tuh, ini pokoknya ini aku cuma punya satu sih. Yang berubah air yang satu. Nah, ini aku suka ini nih. Suka ini. Ini banget, cebol. Oke. Udah dulu ya guys. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Dadah!